As e dey pain us, we dey pray. Oya say, as e dey pain them, e dey sweet us. As e dey sweet us, e go dey pain. Oya, yeah. City boss, abeg give us update for this Rivers State rally wey we dey hear of yesterday, abeg. Wetin happen? Fresh update, another update don show. We dey wait, we dey wait. Rivers State. And if you never dey follow this page, City Naija Update, you dey miss. Click the follow button and buy stars. You see, Wike dey dance. Wike dey dance. As e dey sweet. E go dey pain them. As e dey sweet. See, Wike sef no sleep. Wike no sleep. Wike no sleep o. Eh? Wike no sleep. People dey say, Obi go go meet Obasanjo, Obi go go meet Atiku, Obi dey go dey meet people, people wey be say dem no even get good reputation. Let me tell you, I be PDP, but I dey tell you today say most of those leaders wey una dey see with Obi, na dem dey hustle Obi. All those governors wey dey snap picture with Obi, na dem dey hustle Obi. Update, update. You see, dem come from, dem go meeting for France. Wike group, dem all meeting with Obasanjo, with Obi. Dem all meeting with Tinubu. Dem come still meet with their party candidate, Atiku. Imagine. Nigerians come dey vex. Why dem hold meeting for abroad? Why dem no dey hold the meeting for Nigeria here? Why dem hold the meeting for London? Why dem hold am for France? Why dem no dey do am for here? Dem come call Nigeria. Dem Ortom, dem Ikpeazu, dem Wike come dey say whatever decision they are going to take is going to be in the interest of the people, of the masses, the country. This one, when dem dey find wetin be their own, dem go say na masses dem dey fight for. Exactly. But when dem dey dip hand into treasury, dem no dey consider masses o. Now na for their pocket. Then Obi dey for Rivers State, dem come plan Wike. Dem come say as Wike dey come down, dem wan let Wike know say no be Wike dey really dey control Rivers State voters. Dem shut down Rivers State. See, Rivers boys get money, so if you see the rally, dem carry low bed, dem spend money because Rivers boys dem get money. E no be like we wey dey Edo here, we dey manage. Dem spend money, power bike everywhere. See machines everywhere. Rivers State cast. Dem say na so Wike dey open window, dey look there. Now e don clear now say Obi no even need Wike to win Rivers State. At all. Just the same way Atiku camp, dem follow Dagogo. All of them dey talk say Atiku go win Rivers State without Wike. Na so Labour Party, Obidient, Obidati people now dey talk say Obi go win Rivers without Wike. Wike dey find where e wan put head. Normal politician no suppose dey, today you go hold meeting with Obasanjo, tomorrow you go see Sanwo-Olu, next tomorrow you go see Atiku, later you go see Obi. How I wan take take una serious? Be like we dey play Mababa. Ah ah, stay where you dey. If you no like your party candidate Atiku, Oga Wike, decamp to Labour. Stay where you dey and work. No be only jump, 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 una dey negotiate. You meet with Tinubu, the same Wike na talk say APC na cancer. Now you don meet with Tinubu, una dey negotiate. Wetin una dey discuss? We no know. Maybe na the cure for the cancer. Eh? See Rivers State now don cast. If una never see the video, I wan play the video now. I wan play am. Rivers State cast. The next update wey I wan give una na Ebonyi. Rivers State cast. Obidient dey scatter everywhere yesterday. City locked down. Shut down. Everywhere shut down. The same way dem take shut Oshiomhole hometown down, so dem take shut back to back. This one wey dem take tell una so. Obi dey Germany. As we speak, Obi go dey Toronto today. From Toronto to America. Obi dey move, people dey cast everywhere. Dem dey cast, dem dey cast everywhere. Like wildfire. Obi, people dey cast everywhere. So the truth of the matter is, all these governors wey dey hold meeting up and down are for their selfish interest. It's not for the interest of the masses. And na dem dey hustle Obi, no be Obi dey hustle them. Yes. So fresh, follow this page for more updates. share, love, and buy stars. Make I see transport to the sea front. Thank you. We no dey give, we no dey take. We no dey give, we no dey take. We no dey give, we no dey take. No shishi na crowd full. Dem dey give shishi, dem dey find people. We have people full everywhere. Another crowd. Another battle. Benue is over 2 million people. Even though it is past 1 million mark, but we have over 2 million people. This is awesome. This is awesome. This is Benue. The energy is high. Benue. We are taking it by storm, by storm. We are taking back our country. We are taking back our country.